Masha danki, Kishanti. Felis tardi na boso i danki un bia mas pa e oportunidat di por a laga nos bisa aportá mediante di e webinar aki i traspasá konosementu mas tantu ku ta posibel tokante manera bo mes a bisa e tópiko asina relevante pero importante ku ta e tópiko di leinan di hür, reglanan di hür tokante di hür na e momento ku komo hürdó bo ta hür algu òf komo doño di lokal bo ta hür un espasio na un otro un persona. Manera bo bisa kaba, mi nòmber ta Rainy Conquet, mi ta abogado 10 aña kaba ni na e bufete RC Legal i un di e áreanan di lei ku nos ta atendé riba un, nos bisa, base bastante regular ta akuerdonan di hür. I mi ke kuminsá mesora awe ku e parti di e lei i reglanan di hür den práktika. I awe nos ta bin trata e siguiente slide, slide number 2, bo ta mira e tópikonan ku nos ta bin trata ku ta lei i reglanan di hür, ku e tópikonan lo bai ta lei, akuerdonan di hür, forsa mayó, situashon imprevisto, eksepshon, situashonnan eksepshonal, limitashon di daño. I por último nos lo bai sera ku terminashon di e akuerdo di hür. E siguiente slide. Esaki ta mustra e diferente fuentenan kual ta keda usá pa por haña bèk e reglanan, e verediktonan i tambe e leinan ku ta regardá akuerdonan di hür. Nos tin, nos tabata tin, laga mi pone asina, i te ku un par di aña pasá e reglamentu di komishon di hür, e huurcommissieregeling, pero esei entretantu ta kaduká. Na e momentunan aki ta buki 7 di nos Kódigo Sivil, esei ta e buki eigenlijk di lei ku ta mas importante den kua bo por haña reglanan ku ta regardá akuerdonan di hür. Hopi importante, mesun importante ku e buki 7, ta verediktonan di korte. Dus, si bo wak bon awor aki, ta dos eigenlijk fuente nos tin, ku ta e dos fuentenan di mas importante, ta buki 7 di nos Kódigo Sivil i e verediktonan di korte. Esakinan bo tin ku pasa den nan òf den esakinan bo tin ku buska pa bo por haña reglanan i leinan na e momento ku bo ta atendiendo ku akuerdonan di hür. Siguiente slide. Manera bo a bisa kaba, nos tabata tin hopi importante un par di aña pasá ku tabata huurcommissieregeling. For di aña 2012 lei a kambia, awor aki bo tin ku wak den buki 7 di bo Kódigo Sivil, manera nan ta bisa na hulandes burgerlijke burgerlijk wet, i bo ta haña bo e ora ei artíkulo 7 201 te ku artíkulo 7 275. Den esakinan bo ta haña tur e reglanan i e leinan ku ta vigente na e momento ku bo ta atendiendo ku un akuerdo laboral. Manera bo a bisa kaba, huurcommissieregeling no ta aplikabel mas. E klausula, e klausulanan di e huurcommissieregeling na e momentonan aki nan a keda pone den e artíkulonan di buki 7. Dus nan a adaptá e klausulanan, nan a modernisá nan i nan a hinka nan den buki 7. Pa mi duna un ehèmpel, ántes, den e momentu ku bo tabata tin huurcommissieregeling, huurcommissieregeling tabata ta bisa ku bo tin ku stipulá e preis di hür a base di e gastunan di konstrukshon na e momentu ku e kas a wòrdu konstruí. E lei aki òf e regla aki no ta konta mas, awor aki ta artíkulo 7 244 BW, esei ta vigente awor aki. Ke men nan ta wak awor aki kiko ta e preis di merkado di e kas òf kiko ta e preis di merkado di e edifisio òf di e lokalidat. A base di esaki nan ta stipulá e preis pa hür. Mi ta duna un ehèmpel, si un kas ta kosta 150.000, mi ta kere awor aki den e momento ki ku bo tende un montante asina ei bo mes lo puntra bo mes ta kua kas den e tempu di awor aki ta kosta e preis ei, pero e por ta sona sorprendente, pero tin kas ainda ku ta, ya, ku nan ta stipulá na un montante di 150.000 na e momento ku bo bai hasi e taxatierapport. A base di esei huurcommissie tin e derechi di por stipulá prijs di e huur di e kas ei. Na e momento ku e huur, e prijs di huur ta mas haltu ku 150.000 florin, huurcommissie ya kaba no tin e outoridat pa stipulá prijs, pasobra esei ora ei ta bira liber pa e doño di kas pa e stipulá su prijs na huur. Ke men, te ku 150.000 huurcommissie por stipulá e prijs di huur pa e kas, riba 150.000 esaki no ta kai mas bou di e outoridat di huurcommissie. Anto mi ta para un ketu mes, mi ta para un ratu ketu mesora na esaki. Nos ta konsehá e ora ei doñonan di kas pa na e momentu ku bo ta bai huur un kas, bo laga traha maske ta un rapòrt, laga nos bisa, limitá. Nan ta hasi un distinshon entre un taxatierapport volledig òf un taxatierapport limitá pa bo por tin a lo ménos e ora ei riba papel kuantu e preis di e kas ta. Pasobra bo por haña bo den un disputa ku huurcommissie kaminda ku un huurdó a bai huurcommissie i pidi huurcommissie pa stipulá e preis di huur. Na e momento ku bo tin ku bai por ehèmpel dilanti di huurcommissie òf bo tin ku bai den un den un kaso mas haltu. Bo tin ku bai korte e ora ei kaba bo tin bo rapòrt na man ku bo por bisa hepa e kas aki no ta kosta 150.000, e ta kosta hopi mas tantu, esei ta nifiká ku huurcommissie no tin e outoridat e ora ei pa stipulá e preis i determiná kuantu abo komo doño di kas tin ku hür bo kas. Si ta asina ku huurcommissie lo por si riba petishon di partidonan hasi un balotashon di e kas. Si e kas resultá di ta mas haltu ku manera mi a bisa kaba 150.000, e ora ei no ta mas na huurcommissie pa e stipulá pa e doño kuantu sèn e tin mag di hür su kas. Nos ta pasa pa e siguiente slide. E ora nos ta bai pasa pa papia over di e akuerdo. Kon un akuerdo di hür ta yega na eksistensia? Esaki tin pa esaki ta pone den artíkulo seis 207 di nos Kódigo Sivil. Manera mi a bisa nos ta usa Kódigo Sivil na e momento ku tin diferente akuerdonan i akuerdonan di hür no ta un eksepshon den esaki. Artíkulo dos artíkulo 207 di buki seis, e ideanan tin pará ku un akuerdo ta yega na vigor dor di un oferta, nan ta bisa na hulandes oferta i aseptashon, na hulandes nan ta yam'el aanbod en aanvaarding. E ideanan no tin pará ku e aanbod i e aanvaarding mester ta por eskrito. Dus no ta bai pa si e Oferta ku bo a hasi ta schriftelijk òf e aseptashon ta schriftelijk. Esei ta nifiká ku un akuerdo bo por ser'el ku boka mes. Kualke akuerdo, dus akuerdo di hür den esaki no ta un esepshon. Esaki ta hopi konosí akinan na Kòrsou. Bo mi duna un ehèmpel, hopi bia bo ta tende laga nos bisa ku ya dos partido a topa otro, esun a ofresé mi tin un kas di hür òf mi tin un apartamento na hür, esun otro ta bisa ok mi ta hür e, e ta pasa wak, nan ta inspekshoná huntu, nan ta bisa ok mi ta hür bo e 850 florin pa luna, e otro ta bisa mi ta aseptá esaki pa laga nos bisa unu di yüni 2024 lo mi loke drenta, esun otro ta bisa bon i asina ki unu di yüni e persona ta kana presentá huntu ku un pikòp, si e ta hür e sin mueblá, huntu ku pikòp ku tur su muebelnan den dje, e ta drenta i a kaba bo tin un akuerdo di hür. E difikultat den esaki ta ku bo no tin nada pone riba papel, pero bo tin un akuerdo di hür. E ta resultá difikultoso hopi bia pa ken? Pa e doñonan di lugá. Dikon? Pasobra lei ta stipulá bou di ki kondishonnan e hürdó tin protekshon. Pa duna un ehèmpel, un doño di kas no por, laga nos bisa, terminá un akuerdo di hür sin ku e bai pidi hürkommissie pèrmit. Esaki mas aleu lo mi bai splika si kon esaki den práktika, kiko esaki ta nifiká. Pasobra hopi hende ta konfundí e diferente basenan terminashon. Tin sierto basenan ku huurcommissie tin outoridat pa tuma nota di e kaso i tin otro basenan ku huurcommissie por tuma nota di e kaso pero si bo kana e kaso via di huurcommissie esaki por resultá ku bo ta. keda mas largu, laga nos bisa, atendiendo ku e kaso ku ta nesesario. Pa bini bek na e momento ku e persona drenta, por ehèmpel dia uno di yüni aki, 2024, ya kaba bo tin un akuerdo di hür. Ke men asina ei fásil un akuerdo di hür ta yega na eksistensia. Banda di esei, un akuerdo di hür ta un akuerdo entre, lógikamente, dos partido, e doño di lugá i e hürdó. Manera mi a bisa, e ta duna un espasio na adrès X den uso na un otro persona i e komo doño di lugá e ora ei ta spera di por haña tur luna e pago di e sèn di hür. Mi a duna awe komo ehèmpel 850 florin. Na e momento ku bo no pone tur esakinan por eskrito, bo ta pèrdè komo doño di lugá oportunidat nan ku ta realmente balioso. Bo mi duna bo un ehèmpel. Na e momento ku bo no tin nada pone riba papel, lei no tin pará pa abo komo doño di lugá ki dia e hürdó por paga bo pa mas tardá. Bo duna un ehèmpel. Kaminda si bo tin esaki den un akuerdo por eskrito, bo ta pone tur esakinan den un akuerdo. Mas aleu tambe tin otro un klausulanan ku si bo no tin algu poné riba papel bo no por apliká nan den e den e kaso di e kontrakt. Pues hopi hende bia ora bo tende over di un kontrakt òf ora bo tende over di un akuerdo hopi hende ta pensa hey nos ta papiando akinan di algu por eskrito pa bini bèk riba e lokual ku nos ta sigui awor i kuné. Un kontrakt, un akuerdo ta yega na vigor simplemente dor di un oferta, esun ta hasi un oferta, e otro ta bisa ok mi ta asept'é, bo tin un akuerdo, bo tin un deal di e manera ei. E siguiente slide. E ora nos ta pasa over pa e derechi i e obligashonnan di kada un partido. Hürdó tin e derechi òf e deber laga nos bisa di paga hür na tempu, awor mi a bisa kaba si bo no tin un akuerdo por eskrito hopi bia esaki por kousa bastante problema. Pasobra bo ta haña bo e ora ku hürdónan ku ta disidí ku okey fin di luna mi mester paga Laga nos bisa, pero nan ta paga bo por ta dia dos, nan ta paga dia tres, nan ta paga dia sinku, nan ta paga dia dies. Pa ki motibu? Pasobra no tin nada pone riba papel pa loke ta trata e fecha di mas tardá ku e mester paga. Banda di esei, bo tin komo hürdó e deber tambe di komportá bo mes komo un bon hürdó. Kiko esaki ta nifiká? Na e momento ku bo haña bo ku un espasio na hür, bo mester por kuida e espasio na hür ei komo si fuera e espasio ta bo propio espasio, komo ku ta un espasio ku abo mes komo hürdó a traha. Na e momento ku bo no ta hasiendo esaki, bo ta den inkumplimentu, anto e inkumplimentu aki por hiba e ora ei na e doño na pidi pa disolvé e akuerdo di hür. E por hiba tambe na e doño na anulá e akuerdo di hür. Nos ta hasi distinshon entre dos kos, disolvé i anulá. Aki ratu ora ku nos yega na terminashon di e akuerdo di hür, e importansia di e distinshon e lo bira mas grandi pa i mas kla pa esnan ku ta sigui nos. Bo tin ku usa tambe e espasio konforme di e akuerdo. Kiko esaki ta nifiká? Na e momentu ku bo bai un akuerdo ku un doño di lugá ku bo ta usa e espasio pa bibienda, Na e momento ku bo bai usa e espasio pa hasi negoshi, bo ta den inkumplimentu. Inkumplimentu ta un base pa disolvé un akuerdo di hür. Banda di esei, komo hürdó, bo tin si komo derechi riba un hür plasentero. Na hulandes nos ta papia over di huurgenot. Kiko ta huurgenot? Na e momento ku bo ta bibá, por ehèmpel, den e lugá, no ta asina asina doño di lugá por kana drenta den e lugá i kibra bo privasidat. No ta asina asina si tin un defekto, pa mi duna un ehèmpel, un dak ku ta lèk, ta na abo pa drecha esaki. Mi ta bisa no ta asina asina, pero na e momento ku tin un dak ta lèk, esaki ta kai bou di obligashon di e doño di lugá pa drecha e dak. Tin biaha, komo hürdó, bo tin derechi si di posponé e pago. Bo a duna awor un ehèmpel, un dak ku ta lèk. Un dak ku ta lèk ku ta kousa daño, por ehèmpel, na bo mueblenan ku abo komo hürdó a bini kuné den e lugá. Esaki ta nifiká ku e doño di lugá tin e obligashon pa yuda e defekto aki òf pa yuda pa restourá e defekto aki di forma ku bo por tin bo tempu plasentero den e lugá miéntras ku bo tin e akuerdo di hür ku e doño. Na e otro banda, pasobra ku un lei, lei ta wòrdu. karakterisá òf òf bo ta mira un imágen di un balanse hopi bia ora ku nos ta papiando over di lei. Esei ta nifiká ku e kosnan mester ta den balanse. Partidonan tin derechi, partidonan tin tambe deber. Na e banda aki di e doño, e doño tin derechi riba pago di hür na tempu i pago di hür kompleto. Esei ta nifiká ku si bo a akordá pa paga 850 florin, manera mi a duna awor komo ehèmpel, na e momento ku komo hürdó bo paga 700 florin, maske ku bo pag'é na tempu, tòg bo ta den inkumplimentu. Na e otro banda, si bo akordá, por ehèmpel, ku dia 30 di luna bo ta paga 850 florin i bo paga e otro luna dia 3, tambe bo ta den inkumplimentu. Dus, e doño di pago kompletu i na tempu. E tin derechi tambe ku kumplimentu kompletu ku e akuerdo. Awor aki mi ta papiando kumplimentu ku akuerdo saliendo for di punto di bista ku tin un akuerdo konforme di papel manera ta bisa, un akuerdo por eskrito. E tin derechi tambe riba rèspèt di su propiedat. Esei ta nifiká ku si bo a bai di akuerdo pa por ehèmpel usa e lugá komo bibienda, ta komo di bibienda bo tin ku us'ele i bo no por us'ele por ehèmpel kue un parti di e e propiedat i laga nos bisa tene un snack den dje pa duna un ehèmpel, lokual ku bo ta mira akinan na Kòrsou ta sosodé ku tin un akuerdo pa bibienda, despues e nan ta disidí riba nan mes e hürdónan pa bai hasi negoshi den e espasio. Esaki bo no ta respetando e ora ei e propiedat di e doño di lugá i sigur bo no ta respetando e akuerdo ku bo tin ku e doño. E doño na e otro banda tin e deber di garantisá un tempu plasentero di e hürdó. Manera mi a bisa awor, Doño, bo no por disidí lo daño laga nos bisa na mueble di e hürdó, bo no por disidí e ora ei pa tuma laga nos bisa un òf dos luna pa drecha e dak evitando e ora ei e daño ku hürdó ta sufriendo den e lugá di hür ku a doño di lugá bo tin obligashon di drecha i òf yuda defektonan na e espasio ku ta kousando ku e hürdó no tin sufisiente plaser den e lugá ku el a hür, bo tin ku hasi esaki na tempu. Nos ta bai pa e siguiente slide. E siguiente slide. E ora nos a sigui pa ku e kontenido, kiko tur bo ta pone e ora ei den un akuerdo di hür, pero den kaso ku e akuerdo naturalmente ta por eskrito. I akinan bo ta mira kuantu klausula bo por tin ku bo por pone i regla den un akuerdo di hür. Mi a pone esnan di mas importante, pero naturalmente tin hopi mas tantu kos ku lo bo lo por pone den un akuerdo di hür. Naturalmente bo tin ku pone semper bai nòmber di e partidonan, ken ta e hürdó, ken ta e doño di lugá. Bo ta pone adrès di e lokual ku ta wòrdu di hür, bo ta pone tambe hopi bia adrès di tur e dos personanan, bo ta pone tambe e preis di hür, bo ta pone kiko nan ta paga komo bòrg, bo ta pone e derechi di inspekshon, e nan mi ta para un ratu ketu, awor e nos a kaba di bisa kaba ku komo doño di lugá bo tin e derechi pa drenta i inspekshoná e lugá pa wak si e lugá ta limpi, ku e ta bon tené di parti paden, pero esaki bo no por yega hasi el kon ku ta, ki ora ku ta i na e manera ku ta, pa motibu ku e hürdó tin e derechi riba privasidat den e lugá pasobra e ta pagando bo hür tur luna. Esaki ta nifiká ku na e momento ku bo ke inspekshoná bo tin ku traha un afsprak. Banda di esei bo por pone tambe e derechi pa bo por subi prijs. Esaki ta naturalmente na banda di e doño di lugá. Bo por pone tambe deskripshon di e obheto di hür. Laga nos bisa e ta trata akinan di un apartement di un kamber. Ku un baño, un kushina situá na tal i tal lugá, sea ku e ta riba bou òf nò, sea ku e ta mueblá òf nò. Bo ta pone tambe fecha di inisio di e akuerdo i fecha tambe di terminashon. Bo ta pone den dje, manera nos a bisa awor, e último fecha pa paga, por ehèmpel, dia 31 di mei pa mas tardá. Bo por pone, por ehèmpel, e último dia di trabou di luna. Bo ta pone tambe término di terminashon. Bo ta pone e manera pa terminá. Por ehèmpel, na e momentu ku komo hürdó bo ke terminá, bo mester manda un karta por eskrito, òf bo por hasi esaki via di un email tal i tal, òf bo por hasiel via di app, òf bo ta bisa, okey, mi kere e karta di terminashon via di un deurwaarder. Ta partidonan ta disidí i e otro partido ta disidí e ora ei ke ta aseptá si òf nò. Bo por pone tambe si el ta bai ta un lugá mueblá òf no mueblá. Gastunan di servisio, por ehèmpel si tin limpiesa di tuin, di hardin, ken su gastu esakinan ta? Si ta bo gastunan, bo por bisa e hürdó e ora ei. Si ta bo gastunan komo doño di lugá, bo bisa e hürdónan, Okey, ami ta laga hasi e servisio, pero esaki ta bini adishonal riba e preis di hür. Bo por bisa tambe gastunan di service airco, por ehèmpel. Ken ta kore ku e gastunan, sea ta e hürdó òf e doño di lugá? Klóusula di but. Esaki ta un klóusula ku bo por pone den bo akuerdo di hür, por ehèmpel, si bo ta lat komo hürdó ku pago di hür, E ora ei bo por haña bo ta paga pa dia un but di por ehèmpel dies florin, diesinku florin, bintisinku florin òf sinkuenta florin. Bo tin ku tene na kuenta ku esaki ta un klóusula un tiki kompliká. Dikon? Pa motibu ku e klóusula, wesnan ta wak e klóusulanan aki, laga nos bisa ku un bril bastante skèrp. Na e momento ku bo apliká klóusula di but riba un hürdó, wes ta bai wak por ehèmpel ku okey, e tin tantu dia ku e no a paga hür, na e momento ku bai wak kuantu sèn e ta paga na na but i ora e ponel den balansa kontra di e sèn ku normalmente e ta paga na hür, si esaki no ta den proporshon, bo paña bo ku wes ta bisa bo ku nò, e but aki bo no por pone e hürdó paga esaki pasobra e ta pafó di proporshon. Bo por pone tambe obligashon di paga gastunan hudisial, diskulpa, gastunan di kobransa na e momentu ku tin un konflikto entre partidonan. Bo por pone por ehèmpel ku ta e hürdó tin ku paga tur gastu na e momentu ku surgi un konflikto ku a surgi pa su motibu òf pa su inkumplimentu. Bo por pone tambe reglanan vigente, por ehèmpel reglanan pa uso di parkeerplaats. Bo por pone tambe derechi riba daño i perhuisio. Por ehèmpel, ku si e terminá promé ku tempu, abo komo doño di lugá tin derechi di kobr'el e daño i perhuisio. Den kaso di ku bo ta hür un espasio ku un hende ku tin negoshi den e espasio, bo por pone e ora ei ku e direktor ta karga e responsabilidat personal, pasobra hopi bia Bo ta yaba ku un BV ta bin hür serka bo òf bo ta yaba ku un NV ta bin hür serka bo. Aki ratu si e NV òf e BV no tin nada ku bo por laga nos bisa pone beslag riba dje òf haña bo pago, bo ta keda komo doño di lugá man bashí. E ora tin e posibilidat ku den e kontrakt bo ta pone ku e direktor, direktornan, ta para personalmente garantia pa pago di hür. E ora ei bo por exigí di nan personalmente pa nan paga na e momento ku tin debe òf na e momento ku tin kalke un otro inkumplimentu. I por último naturalmente tur dos partido mester firma. Esun ta firma pa e otro haña su kopia firmá i na e otro banda e otro ta firma pa esun otro haña su kopia firmá. Tin e posibilidat tambe pa pone kondishonnan general adishonal tambe komo un laga nos bisa un documento apart. Esaki bo ta pone masha hopi tipo di regla mes aden. Por ehempel, na e momento cu como hurdó bo ke, laga nos bisa, haci un celebracion, di cuantor pa cuantor bo por haci e celebracion ei, na e momento cu ta trata di un compleho, pasobra corda como doño di lugar, doño di compleho, bo tin cu garantisa no solamente cu e hurdó specifico ei tin suficiente placer den e lugar cu bo a hür, pero ora bo ta hür cu otronan esaki ta nifica tambe cu e otronan tambe mester tin mesun tanto placer cu e sun cu bo a hür nobo cune. Por ehempel, bo por pone tambe si ta permiti pa tin bestia si of no, bo por pone esakinan den e condicionnan general apart, pero bo por opta tambe pa den e mes un akuerdo, bo pone esakinan den e akuerdo tambe. Tin hende cu ta haci uso di tur dos, ke men nan ta haci uso di e akuerdo di hür. pa pone e klausulanan general, laga nos bisa den un akuerdo, anto nan ta hasi uso di un dokumento apart kaminda nan ta pone tur e otro reglanan chikí chikí chikitunan ei aden ku ta konta e ora ei pa e periodo di hür ku bo a hür ku e hürdó. Mi ta bai pa e siguiente slide. Situashonnan di konflikto, pa duna ehèmpel kiko por ta situashonnan di konflikto. Manera nos a papia awor ei, e doño di lugá tin e obligashon di garantisá trankilidat i plaser na e hürdó pa e tempu ku e ta den e lugá. Na e momento ku tin strobashon di trankilidat di e hürdó, esaki por, laga nos bisa, kousa ku tin un konflikto. Esaki hopi bia ta sosodé dor ku e doño di lugá ta di un dia pa otro bisa tene mi ke drenta i wak kon e lugá ta di paden. Òf tin laga nos bisa defekto na e lugá di hür, e doño no ta kousa daño na muebelnan ku e hürdó a bini kuné den e lugá. Den e kaso asin'akí, esaki por hiba na konflikto. Otro un base pa konflikto ta retraso den pago di hür. Esaki a tabata yele na banda di hürdó pa motibu ku no tin afspraknan kla traha pa loke ta trata esaki, pasobra bo ta haña bo kada bes di nobo ku tin sierto laga nos bisa akuerdonan ku a keda será ku boka manera nan ta bisa. Kambio den designashon di opheto di hür. Mi a duna awor komo ehèmpel, e persona ta, laga nos bisa, bai un akuerdo pa hür e lugá i esaki us'ele pa bibienda, despues di tempu e ta pasa over na us'ele por parti pa bibienda, pero pa e otro parti pa hasi negoshi. Tin, laga nos bisa, kasonan kaminda ku e persona a asta den kurá parti patras, a traha kos sin permit di e doño, laga nos bisa pone bailamentu, bendementu di bibidanan alkohóliko, bendementu di paña, kapsalòn, te men e ta desviá for di akuerdonan ku a keda hasí ku e doño di lugá na e momentu ku a sera e akuerdo. Esaki tambe ta un base, i un base bastante konosí, ku ta hiba na konfliktonan. Na otro banda bo ta haña ku doñonan di kas ta di un dia pa otro bini ku e eksigensia ku nan ke hisa e preis. Manera bo a mira awor si bo ke hisa preis di hür bo mester pone esaki tambe komo un klausula den bo akuerdo di hür. Si bo no pone esaki bo no tin derechi na hasi esaki. Esaki ta algu ku hende generalmente sa lubida. I por ultimo molèster. Molèster di banda di e hürdó. Hopi bia ta palabrá ku e hürdó, por ehèmpel, ku no tin mag di tin bestia, despues di tempu e ta bini ku bestia tòg. Otro un hürdónan ku tambe ta forma parti di e kompleho ta haña molèster òf molèster di bochincha òf molèster ku no ta tene, laga nos bisa, e espasio limpi òf e espasio rondó di espasio manera e e kurá den bon estado, nan ta bini ku kosnan laga nos bisa bieu, kosnan ku no ta un bunita bista, bin pone riba e tereno, anto esaki tambe ta hiba hopi bia na konfliktonan entre e doño i e hürdó. Next slide. Nos ta pasa over awor ta un di e tópikonan un tiki speshal den e akuerdo òf kasonan di hür. Esaki yama derechi di suspenshon. Nos a papia awor e tokante di e parti kaminda ku komo doño di lugá bo tin derechi ku na momentu ku tin un defekto na e espasio di hür bo tin e e e bo tin derechi, bo tin deber, pero na momentu ku tin un defekto na e espasio di hür, bo tin e deber e ora ei di di atendé ku e defekto mas lihé ku ta posibel. Anto lei ta duna e ora ei na e hürdó e derechi di suspenshon. Kiko esaki ta nifiká? Nos ta yama esaki na hulandes opschortingsrecht. Opschortingsrecht ta ta enserá ku un partido ku no ta kumpliendo ku e otro un partido ta duna e otro partido ku e no ta kumpliendo kuné e derechi pa keda sin kumpli ku sierto obligashonnan te na e momentu ku esun partido kumpli ku esnan di dje. E ta sona kompleho pero e ta simpel. Mi a duna awor e komo un ehèmpel. Si tin un dak ta lèk, anto esaki ta hasi daño na propiedat di e hürdó, anto bo no ta drechando e dak, e hürdó e ora ei tin derechi di suspendé pago. Mester tene bon kuenta ku e parti aki si. Dikon? Pasobra bo ta haña bo ku kasonan kaminda ku e inkumplimentu na banda di e doño di kas ta di tal índole ku bo ta haña bo ku e hürdó ta disidí e ora ei ku e ta stòp kompletamente di paga hür. Mi ta duna bo un ehèmpel simpel. Laga nos bisa, e doño di kas tin obligashon di kambia, por ehèmpel, un kranchi den kas ku a kibra, esaki ta kai a base di e kontrakt pa parti di e doño di kas, pasobra e doño di kas no a kambia e kranchi, e hürdó ta disidí e ora ei ku bo sa, mi no ta paga hür e luna aki. Òf por ehèmpel, e doño di kas a akordá ku e hürdó ku mi ta fèrf e kas parti pafó, tin un aña, dos aña ku a pasa e fecha ku mester a fèrf, e hürdó ta disidí e ora ya e no ta bezig ta fèrf e kas, e ora mi ta stòp di paga hür. Pa lei esaki no por. Mi ta pasa pa e siguiente slide, ya e ora mi por splika un tiki mas mihó kon esaki ta funshoná den práktika. Den kaso di un defekto, bèrdat, hürdó tin e derechi di wanta ku pago, pero parsialmente. Hürdó no por wanta ku pago asina asina. Kiko mi ke menti esaki? Bo ta yaba ku situashonnan akinanan ku hürdónan a disidí, manera mi a duna awor komo un ehèmpel, di stòp kompletu ku pago anto stòp hopi lunanan ku pago. Pero promé ku bo yega akinanan, bo por, bo mester pone e doño di kas por eskrito na altura di e defekto. I si por awendia bo tin asta app, bo tin asta mail, bo tin asta medionan hopi simpel ku bo por usa pa pone un doño di kas na altura di e defekto i bis'ele ku tende bo tin ku drecha esaki. Bo mes ta mira den e slide ku mi ta duna komo ehèmpel un dak ku ta lèk. Esaki ta un di e ehèmpelnan di mas klásiko. Nos a mes ta mira e tempunan aki nos ta konfrontando situashonnan di menasa di mal tempu. Tabata tin tambe, laga nos bisa, un par di siman pasá awaseru torensial ku a kousa hopi daño. Mi imaginá mi ku un hende ta hür den e áreanan ei anto un dak ku ta lèk, kiko esaki lo a hiba na dje? Atrobe bo por stòp di paga hür solamente bo por hasiel por parte despues ku bo a pone e doño di kas na altura ku tin laga nos bisa un defekto na e kas. Lei ta bisa bo ku mester tin konekshon entre e pago di hür i e deber di e doño pa atendé e defekto. Si no tin konekshon no por suspendé pago. Kiko esaki ta nifiká? Mi a duna bo komo ehèmpel, bo por maginá bo ku un simpel kranchi ku mester wòrdu kambiá òf un pòchi wc ku por ta ta lèk ku ta kai bou di obligashon di e doño pa drecha, anto tin djaya banda obligashon na banda di e hürdó pa paga 1500 florin. Pa e motibunan ei e ta disidí ku nò, mi no ta paga hür te na e momentu ku e bin drecha e kranchi òf e pòchi wc. Einan bo ta mira kaba ku 1500 florin no ta den proporshon ku gastu laga nos bisa di kambia un kranchi òf di laga nos bisa drecha un pòchi wc. Esei ta pone e ora ei ku ora bo bai dilanti, wes ta bisa e kos aki no ta den proporsi i komo hürdó bo no tabata tin derechi ni por parte ni kompleto di stòp di paga hür pasobra ora ku bo mira 1500 florin ora bo pone den balansa manera bo duna hoy komo ehèmpel kontra di un wc ku mester a wòrdu remplasá òf ku mester a wòrdu drechá òf un kranchi ku mester a wòrdu remplasá esaki no ta rasonabel pa bo hasi algu asina aki. P'esei mi ta bisa semper bai paga bon tinu, atrobe no ta permití pa bo stòp kompletamente ku pago. Esei, dikon bo tin ku paga tinu? Pasobra e doño di lugá na e momentu ku tin tres luna ku bo a stòp di paga, esaki ta dun'é e derecho pa den un huisio sumario, esaki ta un prosedura bastante lié pa e por saka bo pafó pa motibu ku lei ta bisa bo ku na e momentu ku tin tres luna ku e persona no a paga, ta duna bo e derechi kaba pa kuminsá un kaso i un kaso den huisio sumario kontra di dje. I esaki ta nifiká e ora ei ku e persona ta wòrdu saká pa motibu ku el a suspendé pago a base. Òf a lo ménos sin base, laga nos pone asina. Ba duna e e e ehèmpel e ora ei kon e asuntu di suspenshon aki tin ku kana. Amonestashon, esaki ta nifiká ku bo ta manda bisa e doño di kas por eskrito, tende e dak ta lèk, bin drech'é. Òf tende e dak ta lèk, bo ta duna bo un siman pa bo drech'é. Den momento ku un siman pasa anto e doño di kas no a kumpli, e ta keda den e inkumplimentu i ora ei abo komo hürdó por laga drecha e dak i e ora ei deskontá e gastunan ku bo a hasi for di e sèn di hür. Pa bo ta safe, ami ta konsehá semper bai pa bo no keda, laga nos bisa, deskontá òf keda sin paga e hür kompleto. Mi ta duna un ehèmpel, si e sèn a sali 500 florin, e ora ei abo por disidí, laga nos bisa, ku bo ta deskontá e luna aki 250 for di e sèn di hür, Bo ta paga den kaso di un hür di 1500 florin, 1250, i e siguiente luna 1250. Dikon mi ta konsehá esaki? Pa motibu ku ora e kaso yega korte, wes lo bai wak e ora ei ku e doño di kas tambe tin su debernan ku laga nos bisa otro instanshanan. Pa duna un ehèmpel, pago di hipotek. Si laga nos bisa su hipotek ku e tin ku paga ta 1500 florin, anto abo a disidí e ora ei ku pasobra e no a kumpli pa kita e 500 florin, bo por hink'el den un difikultat e ora ei ku banko. Ta p'esei hopi bia nos ta konsehá yega na akuerdonan promé ku tin ku yega asina leu ku yegamentu di korte. Nos ta bai e siguiente slide. Terminashon promé ku tempu. Esaki ta e abilidat òf e posibilidat pa bo por durante di un akuerdo bo disidí e ora ei ku bo ta terminá e akuerdo promé ku tempu. Esaki ta algu ku ta sosodé hopi akinan na Kòrsou, ku na e momento ku bo kaba di sera un akuerdo di hür, despues di tempu, por ta dos tres luna, kisas bo a haña un lugá un tiki mas barata, bo ta kuminsá e ora ei komo hürdó di buska di tur manera tòg pa bo por terminá e akuerdo promé ku tempu. Esaki ta algu, laga nos bisa, ku tin hopi rísiko mará na dje. Dikon? Pa motibu ku si den e kontrakt no tin pará ku bo tin mag di terminá promé ku tempu, esaki e ora ei no ta permití. Na Hulanda, naturalmente, kasi bo no ta haña lugá di hür mes, lei i reglanan a kambia kompletamente i hopi hende ta konfundí e lokual ku ta vigente i òf permití na Hulanda ku lokual ku ta vigente i òf permití akinan na Kòrsou. Akinan na Kòrsou bo por hasi esaki solamente, manera mi a bisa kaba, si e ta poné den e akuerdo òf den e òf laga nos bisa si tin sirkunstanshanan manera di bisa imprevisto, onvoorziene omstandigheden na hulandes bisá. Pa duna un ehèmpel, temporada di covid gobièrnu a apliká diferente leinan kaminda ku hendenan ku tabata tin laga nos bisa lugánan di hóreka no por a habri òf por a habri sierto momentonan so. Esaki a trese kuné ku e entradanan no tabata ta sufisiente. E ora ei, e hürdónan hopi bia a pidi pa disolvé e akuerdo di hür promé ku tempu òf pa terminé promé ku tempu pa motibu ku tin situashonnan, sirkunstanshanan imprevisto. Sirkunstanshanan imprevisto, ku lo bo bai mira mas atrati, ta ègt un esepshon den e lei i reglanan di akuerdonan di hür, pa motibu ku, ya, no ta asina fásil bo ta yega na bisa ku okey tin situashonnan imprevisto. Nos a yega di atendé kasonan kaminda, por ehèmpel, tabata tin ku un persona, un familiar di serka a fayesé. Esaki a trese kuné ku e persona ku tabata hür, por ehèmpel, tabata tin mester di un kas mas grandi pa tuma su yu serka dje. Wes no a haña ku esaki ta situashon imprevisto ku nan no a tene kuenta kuné na e momento ku nan a sera e kontrakt. Tabata tin situashonnan tambe ku familiar di partido a fayesé, di hürdó a fayesé den den eksterior. Esaki a trese gastunan èkstra kuné p'e. Mi diskulpa, esaki tampoko wes no a haña ku tabata ta trata di situashon òf sirkunstanshanan imprevisto ku nan no por a tene kuenta kuné i ku e hürdó por a bisa e ora ei ku. lag'ele keda mará na e akuerdo di hür ta no tabata ta hustu. Terminashon promé ku tempu, bo tin ku tene bon kuenta manera mi a bisa oy, atrobe Hulanda e ta posibel, na Kòrsou e no ta posibel. Na e momento ku komo hürdó den e promé aña òf den e promé dos aña òf den e promé tres aña bo disidí ku bo ta terminá promé ku tempu, bo por haña bo ta paga daño i perhuisio, daño i perhuisio den e sentido di e lunanan ku tin habrí ainda ku e kontrakt mester perdurá, abo ta haña bo e ora ei den un bia ta paga tur e lunanan ku a ku no a keda pagá pa motibu di kiebro di kontrakt. E siguiente slide. Kiko i ki ora bo por usa e argumento laga nos bisa pa terminá un akuerdo di hür promé ku tempu? Bo a bisa awoi na e momento ku tin situashonnan imprevisto, pero na e momento tambe ku tin e asina yamá situashon di forsa mayó. Kiko ta forsa mayó? Forsa mayó ta overmacht. Lei ta bisa bo den e artíkulo 75 di buki 6 ku si bo no por kumpli, ku si bo no por kulpa un partido òf un partido no tin falta di e inklumplimentu, bo no por oblig'ele na keda mará na e akuerdo. Den un kaso di forsa mayor, e ora ei bo no por eksigí kumplimentu di esun ku debe. Esun ku tin derecho riba pago no por eksigí daño i perhuisio. Kiko laga nos bisa por ta un situashon di forsa mayó? Situashon di forsa mayó, laga mi ponele asina aki, situashon di tempu kaminda ku tabata tin, laga nos bisa, un orkan òf tabata tin mal tempu, e lugá, e spasio di hür a sufri daño. El a sufri daño ku mester wòrdu drechá dor di e doño di lugá. Esaki por ta un situashon di forsa mayó na banda e ora ei di e hürdó, pasobra si e lugá no ta kumpli mas ku e lokual ku partidonan a kumbiní na e momento ku nan a sera e akuerdo, tin forsa mayó, anto esaki ta nifiká e ora ei ku bo no por keda tene e hürdó na paga e hür konforme e lokual ku a akordá na komienso di e akuerdo di hür. Esaki ta un situashon ku mi por duna ehèmpel kiko por ta forsa mayó. Pero manera mi a bisa, forsa mayó i situashonnan imprevisto ta dos base ku ora bo haña bo kasonan den korte ta masha masha difísil pa wes haña ku tin un kaso di forsa mayó òf ku tin un kaso di situashonnan, sirkunstanshanan imprevisto. Esaki ta hopi difísil pa motibu ku e drèmpel den e kasonan aki ta bastante haltu. E siguiente slide. Sí, manera mi a bisa awe, sirkunstanshanan imprevisto, esaki ta por keda hañá den artíkulo 258 di buki 6. Bo por e ora ei hasi uso di e artíkulo aki pa bo por bai korte anto pidi wes pa disolvé òf pa adaptá e akuerdo di hür pa motibu ku tin sirkunstanshanan imprevisto. Nos a duna awor ratu ei komo ehèmpel e situashon di e krísis di korona. Na e momento ku esaki a presentá, lugánan mester a keda será, a trese e ora ei kuné ku bo por a pidi e ora ei rebaho di hür. Si e doño di lugá no bai di akuerdo e ora ei, tabata tin partidonan ku a akudí na korte i pidi wes e ora ei pa, laga nos bisa, trese un kambio i òf adaptá e e akuerdo. E siguiente. E ora nos ta pasa na un otro tópiko tambe ku ta un tópiko bastante interesante den e akuerdonan di hür, ku ta limitashon di daño. Kiko esaki ta nifiká? Ku komo doño di lugá bo tin e obligashon pa bo limitá bo daño. Kiko ta nifiká obligashon di limitá daño? Na hulandes nos ta papia over di schadebeperkingsplicht. Schadebeperkingsplicht ta nifiká, pa mi duna un ehèmpel, na e momentu ku un hürdó a disidí di kibra kontrakt, anto el a bini, por ehèmpel, ku un hürdó nobo ku tin e mes un kalidatnan, laga nos bisa, di por paga, di por kumpli ku eseinan, abo komo doño di lugá bo por disidí. sin mas ku bo no ta aseptá e persona. Òf por ta asina tambe ku, laga nos bisa, el a kibra kontrakt anto tin shete luna mas pa bai, anto bo haña un hürdó nobo, anto bo disidí komo doño di lugá ku nò, mi no ke e hürdó aki pa motibu ku ya afsprak ku esun ei tabata ta afsprak kuné. Na e momentu ei bo no ta kumpliendo ku bo banda ku e limitashon di daño. Esei ta nifiká e ora ei ku si laga nos bisa bo por a haña hür tres luna mas promé, e tres lunanan mas promé ku bo a ninga di haña di tuma un hürdó nobo ei ta keda e ora ei pa bo mes kuenta. Pasobra bo no por a laga nos bisa bisa okey nò mi ta teneli komo hürdó. Na e afspraknan kaminda di ayabandanan a presentá un persona ku lo por a sigui paga bo hür anto bo ta ninga esaki sin motibunan laga nos bisa bálido. Si bo tin motibunan bálido, bo por ninga naturalmente pasobra e prinsipio ta ku ta entre abo i e hürdó spesífiko ei den bosnan dos ei tin e e akuerdo. Dus e hürdó no por kana bini ku ken ku ta, laga nos ponel asina ei, i bin bisa bo, ya, ata mi tin un persona aki, anto e persona aki ta bai tuma over mi akuerdo di hür. Pa duna un ehèmpel, si e persona aki no tin un trabou fiho, anto bo obli bo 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 afsprak ta ku bo ta tuma solamente hende ku tin trabou fiho, anto e persona ki no tin un trabou fiho òf e persona ki no por mustra ku e tin sufisiente entrada, no por obligá abo komo doño di lugá pa bai an e akuerdo nobo ku e persona nobo ei. Bo tin ku buska e ora ei, pa evitá problema naturalmente, pa bo por haña un persona ku por kumpli mas tantu ku ta posibel ku e klausulanan manera tabata ta stipulá den e akuerdo di hür inisial ku e persona ku a kibra e e akuerdo promé ku tempu, anto awor aki bini ku otro persona. E siguiente slide. E posibilidat ta den e tipo di kasonan aki, ami semper bai ta konsehá i na finalmente bo ta na final lo bo bai mira tambe ku un di mi rekomendashonnan ku ami ta purba di duna semper bai ta pa partidonan ku nan ku a sera e akuerdo na mesa pa nan por terminá e akuerdo tambe den bon esfera na mesa. No ta kumbiní ningun di dos partidonan pa bo por yega korte. Pero si yega asina leu lo bo por Manera pa duna un ehèmpel, bo kuminsá un huisio sumario den kua bo por hiba diferente demanda. E demandanan ku bo por hiba den un huisio sumario ta, bo por pidi un adelanto. Semper bai bo tin ku pidi un adelanto. Un huisio sumario ta un, laga nos bisa, un proseso lihé, pero e por ta un proseso tambe kompliká. Manera pa duna awe komo ehèmpel, Bo por pidi den un huisio sumario pa e persona sali for di e kas òf pa bo por saka e persona for di e kas na e momentu ku e persona tin tres luna ku e no ta pagando hür. Den un huisio sumario bo por pidi un adelanto riba daño i perhuisio, pa duna un ehèmpel, kiebro di kontrakt, bo por pidi un adelanto riba pago di but. Den un den un huisio sumario, un huisio sumario ta wòrdu yamá na hulandes kort geding, Bo por pidi kumplimentu ku e akuerdo, esei ta nifiká pa e persona paga e sèn di hür ku e no ta pagando. Bo por pidi tambe pa e persona paga gastunan ekstrahudisial. Gastunan ekstrahudisial na hulandes nos ta papia over di buitengerechtelijke kosten. Te ku 15% basta esaki ta kumbiní den e akuerdo. Bo por pidi tambe gastunan di proseso ku e persona tin ku paga na bo, por ehèmpel 450 pa e kort geding. Laga nos bisa e huisio sumario, e gastunan ku el a e komo doño di lugá a hasi pa skakel en un deurwaarder. Pasobra pa lei ta un deurwaarder tin ku yama e persona pa bini korte. Tambe salario di abogado. Esaki m'a pone ku uitroeptekens tras por parte di kon hopi persona ta pensa ku na e momento ku bo bai korte bo tin si bo gana e kaso derechi riba tur e sèn ku bo paga na abogado. Esaki no ta no ta asina aki. Esaki no ta asina aki pa motibu ku wesnan ta duna bo un parti di e sèn ku bo a paga na abogado. Mi diskulpa. Sí, tambe bo tin e derechi, manera mi a bisa tambe, riba e buitengerechtelijke kosten. Kiko e gastunan aki ta? Hopi bia bo ta hasi uso di un profeshonal pa bo por. manda karta, pa bo por purba moda di intermediá òf e persona tambe tin un abogado, bo ta e ora ei laga nos bisa papia ku e abogado ke men tur lokual ku bo ta hasi pa bo por evitá baimentu di korte, si bo yega na bai korte bo por pidi e gastunan aki. E gastunan aki tambe por keda limitá dor di wes, hopi bia nan ta wak konforme di e kaso ki parti kuantu ki parti di e gastunan ei nan lo bai duna bo e ora ei si bo mester haña rason na e momento ku bo bai den un huisio sumario. Nos ta sigui pa e siguiente slide. Terminashon di e akuerdo. Ok. Esaki mi ta para un ratu ketu i mi ke riba dje pa motibu ku nos a ripará ku e hendenan ta kana e proseso robes òf hasi kosnan robes den e proseso, laga mi pone asina ei. Mi ta duna un ehèmpel di terminashon, tin sierto basenan ku bo por usa pa bo por terminá. Esakinan ta anulashon, disolvé e akuerdo, akuerdonan mutuo, di akuerdo mutuo. Esaki ta e tres basenan legal ku bo por usa pa terminá un akuerdo di hür. Kiko esaki ta nifiká? Ku bo no por pafó di e e tres basenan aki disidí por ehèmpel pa tuma lei den man. Pa duna un ehèmpel, kambia slòt, retené propiedat di e persona, esakinan no ta permití. Nos konosé na Kòrsou den Reino Hulandes un asina yamá sistema será di leinan di hür. Esaki ta nifiká ku ta solamente e posibilidatnan den lei bo por usa pa bo por terminá. Atrobe anulashon, esei ta bai via di huurcommissie, disolvé e akuerdo, esei ta bai via di un veredikto di hues, akuerdo mutuo, esaki ta na e momento ku partidonan bini huntu, nan bai mesa anto nan disidí okey, nos ta bai yega na un akuerdo pa nos por terminá e e akuerdo di hür aki pa tal i tal fecha bou di tal i tal kondishon. Anto na e momento ku bo traha e e e akuerdonan aki bo ta pone esaki tambe den un asina yama kombenio ku tur e dos partidonan ta firma. Na e momento ku yega por ehèmpel e fecha pa e hürdó sali, anto e hürdó no sali, bo por tene e hürdó e ora ei na e kombenio ku bosan a sera i a firma. Esei ta nifiká ku en prinsipio bo por hasi uso di un deurwaarder mes pa bai ku e kombenio serka dje. E difikultat den esaki ta si ku na e momentu ku e disidí ku e no ta sali, bo tin ku bai korte tòg. Ke men, un deurwaarder na e momentu ku e yega ku e kombenio ku a keda será ei, anto e hürdó bisa nò, mi no ta sali, apesar ku tin un kombenio, bo no por sakele, bo no por tuma lei den man, bo no por saka su mueblenan pone nan riba kaya, bo no por retené su su pertenensianan, esakinan no ta permití. Si bo hasi esaki tòg, esaki ta algu kontra di lei, e por hiba bo na daño i perhuisio. Pero, mi ta bisa semper bai, personanan, nos komo personanan, nos mester tene nos mes na nos na nos palabra, tene nos mes na nos afspraaknan ku nos traha. Si bo traha un afspraak ku un persona ku bo ta bai sali tal i tal fecha, bo tin ku tene bo mes na dje. Pasobra na e momento ku e persona ke hañ'el obligá pa saka bo pa bai korte, tòg? Esaki lo nifiká e ora ei sí ku bo por haña bo ta paga henter e gastu di abogado den e kaso ei sí, pasobra e kaso a keda e kaso e doño di kas aña el ta hasi e kaso inesesariamente pasobra tabata tin un kombenio ku abo komo hürdó no a tene bo mes na dje. Ke men esei ta e laga nos bisa e bentaha ku bo tin na e momento ku bo tin un kombenio será ku apesar ku bo no por sak'el dirèkt i bo tin ku bai korte tòg na e momento ku bo yega korte i bo prueba ku tabata tin un kombenio tabata tin afspraaknan traha anto e hürdó no a kumpli kuné. E ora ei sí bo por pidi wes pa bo haña tur e gastunan di abogado i tur otro gastunan pagá pa motibu ku e hürdó a pone ku abo komo doño di kas mester a kuminsá un kaso innesesariamente pasobra tabata tin un kombenio anteriormente kaba. E siguiente slide. E ora mi ta bai papia di e tres basenan, mi ta bai amplia riba nan. Anulashon nos ta kuminsá kuné, esaki bo ta haña den buki shete, artíkulo dos 48. E motibunan di anulashon, esaki nos ta yam'el na hulandes opzegging. Esaki bo ta hasiel hopi bia via di huurcommissie pa e motibu ku, pa duna un ehèmpel, tin un nesesidat urgente di e doño pa usa e lugá pa uso propio. Nan ta yama, nan ta papia na hulandes di dringend eigen gebruik. Òf tin kambio den un akuerdo, òf tin un nesesidat pa mantenshon grandi òf pa renobá. Laga nos bisa bo tin ku bai baha un dak. Bo tin plan nobo pa konstruí, anto konstruyendo laga nos bisa e persona por bai eksperensiá molèster. Nan ta usa tambe retraso di hür na e momento ku bo bai hür komesi. Nan ta usa tambe molèster na e momento ku bo bai hür komesi bai pidi pa zeg op e huurovereenkomst. Ami semper bai ta duna komo konseho na e momento ku tin inkumplimentu. Kiko ta inkumplimentu? Pa duna un ehèmpel, retraso den pago, molèster, problema entre abo i e hürdó, ami ta konsehá pa bo bai korte i no bai hürkomesi. Dikon? Mi ta para un ratu ketu einanan pa motibu ku na e momentu ku bo bai hürkomesi, e proseso por dura innesesariamente largu. Banda di esei, na e momento ku bo tin un desishon di huurcommissie, por sosodé ku bo no por ehekut'é mesora. Dikon? Pasobra e persona ta disidí ku e ta bai den apelashon na korte. Esei lo nifiká e ora ei ku bo tin ku warda te na e momento ku wes a tuma un desishon pa e por wòrdu saká. Esaki hopi bia ta dura hopi tempu i bo por haña bo asta ku situashonnan kaminda ku e persona no ta pagando, ku e persona ta keda den e lugá sin paga te na e momentu ku hues tuma un desishon, anto e ora ei bo ta sak'é ku e chèns tambe ku bo no por haña chèns di kobra e sènnan tambe ku e debe mas. E men ta hopi importante pa den e proseduranan aki bo sa kua proseso ta esun korekto pa bo kaba. E siguiente slide. Disolvé akuerdo. Kiko esaki ta nifiká? Na e momentu ku tin inkumplimentu, manera mi a bisa awor ei, a base di artíkulo 265 di buki seis, e ora ei bo tin ku bai seka un wes. Dikon seka un wes? Pa motibu ku huurcommissie no tin outoridat pa disolvé un akuerdo. Huurcommissie por duna pèrmit pa anulá òf keda sin duna pèrmit pa anulá. Huurcommissie no por disolvé. P'esei mi ta bisa semper bai, si tin inkumplimentu, por ehèmpel, un hende ku tin seis, shete luna sin ta paga hür, bo tin ku kana e kaminda korekto ku ta esun di bai korte i pidi wes pa disolvé. Na e momentu ku e persona ta usando e espasio pa otro metanan òf ku e no ta teniendo su mes na e akuerdo, e ora ei loke ku bo tin ku hasi ta bai korte i pidi pa disolvé, pasobra e ta den inkumplimentu. Na e momento ku bo bai huurcommissie, bo ta haña bo ta kana un kaminda bastante largu innesesariamente ku e chèns ku e persona ta keda biba e ideanan, asta ku e chèns ku na e momento ku bo tin un proseso ta kana na huurcommissie kaba, anto bo disidí di despues di bai korte òf e persona a bai huurcommissie, Korte ta bisa bo no, bo tin ku warda awor aki pa wes tuma pa huurcommissie tuma un desishon, a base di esei nos lo sigui na korte. Ta p'esei ta hopi importante pa bo por dal e stapnan korekto i kana i yega bai na e instansha korekto. E siguiente slide. Huisio sumario, Mi a duna un ehèmpel awor i kaba di kiko tur bo por laga nos bisa pidi den un huisio sumario, pero mi ta para ketu awor aki na e posibilidat kaminda ku tin un retraso di tres luna den hür, e ora ei bo por pidi wes pa saka e hürdó. Mi a bisa ku awendia e ta mas nuansá, dikon? Pa motibu ku awendia wesnan a bira ta tene tòg kuenta ku sierto asuntunan. Mi ta duna un ehèmpel na e último bullet bo ta mira einan na kaminda ku mi ta duna ehèmpelnan di kasonan kaminda ku tabata tin tres òf mas luna di retraso di hür, pero ku wes a disidí tòg ku e no ta duna pèrmit pa saka e persona pafó. Kiko a hunga un ròl den den algun di e kasonan aki? A konstatá den e kaso, por ehèmpel, ku e hürdó semper bai a paga bon, pero el a yele, por ehèmpel, den un situashon fèrfelu e último aña. Pa duna un ehèmpel, el a pèrdè. entrada, por ehèmpel pèrdè trabou. Banda di esei hues ta wak, laga nos bisa ku semper bai el a paga bon, hues ta wak tambe ku si komo doño bo a wara asina tantu tempu pa kobra e persona, anto awor aki bo ta bini di repente pa duna un ehèmpel, bin kobra dje sinku luna, kaminda durante di e promé aña bo no a ni mand'el un karta, tur esakinan por hunga un ròl na e momento ku e hues ta bai tuma desishon. Ke men manera mi ta bai duna komo rekomendashon na final, mi ta kuminsá bis'el fe awor aki, mi ta enfatis'é i para riba dje, komo doño di lugá no warda muchu largu pa bo tuma akshon. Pa motibu ku esaki por hunga un ròl na e momentu ku tin un prosedura andando kaminda ku wes tin ku bai tuma un desishon si por òf no por saka e persona. Esei ta hopi importante pa komo doñonan di lugá bo dal stapnan laga nos bisa efektivo i lié i efisiente pa, laga nos bisa, no yega na un kaminda ku bo ta bai haña bo tòg, apesar ku bo tin derechi, por ehèmpel, pa haña pago di hür pa motibu ku e persona tin un par di luna sin paga bo, e wes disidí e hür ku tòg bo no tin, ya, bo no ta haña rason serka e wes. E siguiente slide. E ora mi ta duna komo ehèmpel dos veredikto, unu di nan ta esun promé ku ta un kaso ku a tuma lugá akinan na Kòrsou entre Cocobana ku hürdónan eks laga nos bisa, eks eks ei laga mi pone asina pasobra naturalmente bo no ta menshoná nòmber di e hürdó. Wes a haña den e kaso ei nan a alegá ku tabata tin un kaso kaminda ku nan tabata ta permití pa a terminá promé ku tempu, segun nan pa motibu ku e doño di lugá a bai di akuerdo ku e terminashon. Den e kaso ei wes a haña, i tabata ta un huisio sumario tambe, wes a haña ku nò, esei no tabata ta e kaso pasobra nan no por a prueba bou di niun sirkunstansia ku di bèrdat e doño di lugá a bai di akuerdo pa terminá promé ku tempu. Tambe esaki ta un ehèmpel klásiko kaminda ku un kaso a bai korte tambe, kaminda ku tabata ta tin alegashon na banda di e hürdó ku nò, mi tabata ta por a terminá promé ku tempu pasobra e doño di lugá a bai di akuerdo, nan no por a prueba esaki, esei a nifiká ku nan no tabata tin mag di terminá e akuerdo di hür. E siguiente. Den e di dos ta tabata trata esaki bo bo por hañ'el tambe laga nos bisa riba internet mes ta un akuerdo di hür entre kompania Verudas i UTS di un akuerdo di hür kaminda ku UTS a alegá laga nos bisa ku nan a haña akshonista nobo, esaki ta nifiká akshonista no tabata di di no tabata konosé e akuerdo di hür ku tabata tin promé i e mirando esaki nan tabata ta tin laga nos bisa e e derechi pa terminá promé ku tempu. E kaso aki tambe a bai korte den un huisio sumario, wes a haña ku nò, no ta pasobra bo tin akshonista nobo ta duna bo e derechi sin mas pa por terminá promé ku tempu. Pa motibu ku akshonista nobo mester ta tambe konosí ku tur e kontraktnan ku e kompania i òf akshonista bieu a firma ku otro i ku e akshonista nobo tabata tin e obligashon tambe pa tene su mes na esaki tambe i kumpli kuné. Keme den e kaso aki tambe wes a haña ku un terminashon kontra kontra promé ku tempu tabata kontra di lei, anto el a sentensiá e ora e UTS na paga tambe e lunanan habrí, ku tabata ta un montante bastante supstansial. E siguiente slide. Mester tene si na kuenta ku mesun kos ku ora tin but, wes por mitigá but, pasobra e ta haña ku e no ta den proporshon. Den kaso di petishon pa daño i perhuisio tambe wes por hasi esaki, pa motibu ku si e si e laga nos bisa bai di akuerdo pa un daño di perhuisio ku e montante ta demasiado haltu den den konekshon laga nos bisa ku e situashon di e persona ku a kibra e e kontrakt, esaki por resultá laga nos bisa ku e por tin konsekuenshanan inaseptabel pa e persona ku a kibra e kontrakt. Pa mi duna bo un ehèmpel, na e momentu ku e persona a kibra e kontrakt a base di e echo ku el a pèrdè trabou, el a haña un trabou ku supstansialmente ta pag'el ménos, in the meantime kisas el a haña un òf dos yu mas derbei, Esaki por trese e ora ei ku ni e si a yela di repente ta paga un 50.000. florin. Den un kaso di un bibienda di kas, esaki wes por bisa, no, esaki ta bai un tiki leu, esaki por hiba, laga nos bisa, si pone beslag riba dje, ku praktikamente e no por kumpli ku su obligashonnan pa, laga nos bisa, e den e situashon nobo ku e ta den dje aki, wes por mitigá e daño i perhuisio. Pero esaki no ta sosodé sin mas, esaki wes ta bai wak Laga nos bisa ku un ku un un vergrootglas pa wak di bèrdat bèrdat si e situashon ta hiba na konsekuenshanan inaseptabel. Wes sin mas no ta bai over na mitigá un montante si tin situashonnan laga nos bisa ku no ta dje grave ei pa esun ku a kibra e kontrakt. E siguiente slide. E ora nos ta yegando na final i semper bai na final mi ta duna rekomendashonnan. Manera mi a bisa awor ei, trata, ami semper bai ta bisa, trata na traha tur pero tur afspraaknan por eskrito. Sòru pa bo tin un kontrakt por eskrito, no sera kontrakt manera di bisa ku boka. Na e momento ku bo tin e kontrakt tin inkumplimentu, sea ku bo ta hürdó òf bo ta doño di lugá, Hasi esun otro konosí di e inkumplimentu via di app, via di mail òf via di karta. Hopi bia e nan ta bisa bo sa mi ta opta tòg pa bèl òf mi ta opta tòg pa bai personal. Despues di tempu ku bo tin un situashon, por ehèmpel un kaso den korte, e ora ei bo no por prueba praktikamente nada. M'a duna komo ehèmpel awor ei tambe sòru pa bo por purba solushoná konfliktonan na mesa, den e sentido ku bo ta haña e ora ei ku partidonan ta sera akuerdonan mutuo i pone esaki den un kombenio, esaki ta hopi kumbiniente pa e dos partidonan i na e momento ku esaki a tuma lugá bo tin ku sòru ei pa komo partido bo kumpli pa ku e loke ku bo a firma tambe. Sòru pa terminashon ta den kuadro di lei. Nos a bisa awor ku akinanan nos tin un asina yamá sistema será di hür, esei ta nifiká ku ta e basenan ku lei ta duna bo so bo por terminá. Kiko e basenan ei ta? Anulashon via di hürkomesi, disolvé e akuerdo via di korte òf yega na akuerdo mutuo na mesa. Den kaso di inkumplimentu, atrobe manda karta inkumplimentu di tur dos banda, sea ta ku e persona no ta pagando hür na tempu òf kompleto komo hürdó, òf den otro banda bo tin e doño di kas tambe ku no ta kumpliendo por ehèmpel ku su obligashonnan di laga nos bisa hasi mantenshon. Manda karta, manda app, manda mail, despues di a hasi esaki i e no a kumpli, e ora ei abo lo por pasa over na laga drecha òf na laga restourá e lokual ku ta dañá òf kibrá. Anto ora bo tin prueba pa despues bo bisa asina ki, okey, mi a hasi tur lokual ku mi tabata por a hasi, mi no tabata tin nada otro ku mi por a hasi ta ku ta laga drech'el, anto awor aki mi ta deskontá e sèn for di e montante di hür. No tarda pa tuma akshon. Kiko esaki ta nifiká? Niun di dos banda, ni hürdó ni doño di kas. Si bo sinta muchu largu esaki por ta di influensha riba bo kaso i por hiba e ora ei ku bo no ta haña rason serka mes. Skohe e prosedura korekto. Nos a bisa awor e tin dos prosedura, e prosedura di anulá i prosedura di disolvé. Manera nos a bisa. Huurcommissie no tin e outorisashon ve un akuerdo ku e outoridat aki ta korte tene, e ora sòri pa ora ku tin inkumplimentu bo bai korte na e momentu ku por ehèmpel bo tin mester di e lugá pa bo mes biba den dje pa abo e ora ei por bai via di huurcommissie i pidi e ora ei pa bo por anulá e akuerdo. I por último nos ta konsehá manera no bosan mes por a mira e área di lei i reglanan di hür den Reino, spesialmente aki na Kòrsou, ta bastante kompliká, p'esei semper bai nos ta konsehá na e momento ku bo no ta sali afó òf na e momento ku bo ta bai sera un akuerdo di hür, pa bo buska un konseho hurídiko serka un persona ku tin e konosementu, pasobra esaki por evitá ku bo ta haña bo despues den bastante problema. I ku esaki mi ta sera tambe i mi ta gradisí boso pa e momento ku boso a tuma pa por sigui e webinar aki. Nos por pasa over awor aki na hasi pregunta.